Hello everyone, apni khan sob ke Isor morom aru notun ekta video te welcome kuri ase. Aji laga video te moi youth khan para hudia la questions tinta answer dibo. Aru youth enika koile bi question laga hisab te toh teenagers khan laga question nishina ase. Nohoile bi 18 years below khan laga question nishina ase. Hoile bi bishi important questions khan ase. Etu karne aji laga video kun kun adult youth khan ase, nohoile bi kun khan sob buji kena, kun khan sob jani kena ase, apni khan karne toh etu video toh iman important nohobo pare. Hoile bi apni khan sabole mon jale toh apni khan laga khushi ase. Aji laga first question toh etu ase, tai khan para kinika likhise moi enika puri dibo. Jimin Christmas Girl, naam toh ekdam unique aro ekdam bhal ase, aro tai laga question bi enika bhal ase. Pastor, please can you reply? Is it a sin to dye my hair? Very important. And my parents said that I can't use makeup and listen to the songs other than Christian songs. Etu toh parents bishi wala para enika koi thake. Moi ke bi bacha time te koa laga, ama para koa laga yaad ahe, especially gana. Is it really not allowed for Christian? Very important question. Etu question toh hoile toh teenagers khan laga sobse important questions khan te etu tinta bi ase. Question number 1, Christians khan chuli te color halia toh sin ase na nohoi, pap ase na nohoi, enika hudi ase. Etu answer toh iman easy, yes, no, enika kobole laga answer toh nohoi. Yate apni duita answer pabo. Ekta group para toh kobo, chuli te color halia toh sin ase, pap ase, mana ase, enika kobo. Aru ekta group para toh eku nohoi, enika kobo. First group toh hoile, apni toh same question toh Roman Catholic Church Father nohoile bi Orthodox Church Fathers khan ke hudise enika koile toh, tai khan para etu chuli te color halia toh mana ase, sin ase, enika kobo pare. Kobo pare, matlab, etu puila la tradition te toh enika thakise. Aru moi apni khan ke etu kobole mon ase, Roman Catholics aru Orthodox Christians khan para chuli dye kura toh galti ase, sin ase, enika koa toh tai khan para wrong teaching kuri ase, enika moi kobole try kura nohoi. Etu toh tai khan la tradition, tai khan la practice ase. To ami khan tate tu eku kobole naparibo. Aru etu la jhamela toh ami khan aji khotom kuribole naparibo. Etu toh century para etu la jhamela toh ase. Aru tai khan para dura la Bible verse toh hoile toh 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4 aru 1 Timothy chapter 2 verse 9. Etu Bible verse khan toh tai khan dhuri kena chuli toh dye nokuribole lage, nohoile bi chuli toh nabandibole lage, kinika ase natural khula hi rakhibo lage, enika especially maiki khan la tai khan para enika kobo. Aru etu la Bible verse toh moi last te explain kuri dibo. Aru second answer toh hoile, apni etu same chuli dye kura laga question toh apni Baptist Christian aru especially etu bi Protestant Baptist Christian church leaders khan ke, pastor khan ke hudise, nohoile bi women pastor khan ke hudise enika koile toh tai khan para etu toh sin toh nohoi, enika tai khan para kobo. Aru moi bi Baptist Christian ase, aru moi bi youth thake time te moi la ama para moi la chuli te, apni la chuli bishi lal hoi ase koina color hali dia moi yaad ase. Aru etia bi chuli boga hoi thakile color hali thake. Aru moi la sathi pastor khan aru youth pastor khan bi chuli te color halia ami jane. Church leaders maiki khan bi chuli te color hale hoi, yellow, pink, nohoile orange, nohoile green color, enika shocking color khan toh nahale. Etu karne moi la video kun kun sai ase, moi apni khan sob ke request kura toh hoile, enika questions khan ami khan answer bisari time te, apni toh ki denomination para belong kore, etu bishi important ase. Apni Protestant Baptist Christian ase na, apni Assembly of God para ase na, nohoile bi apni Roman Catholics ase na, nohoile bi apni Orthodox ase na, Pentecost ase na, ami kile mane ami khan sob la answer olop alag alag thakibo. Aru moi para answer dia toh hoile toh mainly moi Protestant Baptist perspective para hi moi teach kore. Kile mane moi alag la toh chobole mon nai. Kile mane religion toh ekdam jhamela aru ami khan etia toh etu solve kuribole naparibo. 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4 aru 1 Timothy chapter 2 verse 9 te Peter aru etu Apostle Paul para koa toh moi Nagamese para samjhai dibole try kuribo. Tai khan para kobole mon ja toh hoile, hoile bi suku para dikhia laga sundur, mane outward beauty, mane ami khan makeup kura, decoration khan halia, etu laga beauty para toh hoile toh apni laga inner beauty, mane mon bitor te kinika ase, sapha ase na nohoi, etu laga beauty hi important ase, enika Peter aru Apostle Paul para koa laga ase. Hoile bi kunuba denomination khan toh hoile toh literally tai khan translate kore, like maiki khan etu makeup nokuribole lage, chuli bi nabandibole lage, aru necklace khan bi eku nalagabole lage, enika tai khan para translate kore. Hoile bi teenagers khan logote moi kotha ekta hi kobole mon ase. Apni la chuli te color halia toh sin nohoi, pap nohoi, enika pastor khan para koise, enika koile bi apni la khushi khushi time te apni la khushi khushi color apni la matha te halibo, ena bi nohoi. Apni etia high school te ase, mane school puria la time ase, aro apni etia bi ama baba para hi sai ase, ama baba para hi apni ke pali ase, ena koile toh chuli dye kura toh sin nohoile bi apni la ama baba para ki koi, etu bi bishi important ase. Aro apni high school te ase koile toh school para bi etu hair dye kura toh allow ase na nai, etu khan bi ami khan mani bole lage. School, ami khan religion para allowed kurise ena koile bi apni pura la school institution khan para tate ki rules and regulation ase, etu ami khan follow kuribole lage. Aro apni toh Catholic ase, aro apni la Catholic la tradition te, teachings te chuli dye kura toh galti ase, sin ase, enika parents khan para koile etu toh apni mani bole lage. Hoile bi moi yate kobole mon ja toh hoile Baptist parents khan karne koi ase, Bible dhuri kena ami khan bacha khan ke bui khilabole try kura toh etu toh galti ase. Bacha khan ke kiba kibi ekta hoile bi Isor para, nohole Bible para etu nohoi, ena galti ase ena tai khan ke bui khilai dia toh tai khan religion para dur dur para, nohole bi Isor para dur dur walai jai jabo, bui lagi jabo. Hoile bi tai khan ke hosa toh ki ase etu bujabole lage, etu kobole mon jai ase. Chuli te color halia khan toh pap nohoi enika ami khan jane, hoile bi kile khota mani bole lage. Etu laga moi example ekta koi dibo. For example, eni ekbar bhabna kuribi, moi toh apni khan la pastor ase, church te pastor kore. Aro moi jane chuli te color halia toh sin toh nohoi. To moi color hali bole mon ase, etu karne moi ifale yellow color halise, ifale blue color halise, aro ifale orange color hali na moi Sunday te pulpit te khara kurina moi ekdam preach kuri thakile, aro nohole bi etu chuli color toh ena phuki na moi home visitation khan birai thakile, apni para ki bhabna kuribo? Etu honest apni la mon te ki bhabna kuribo? Etu ekbar bhabna kuri sabi. Moi kobole mon ja toh hoile toh sin toh nohobo pare, hoile bi moi la personality la kam logote etu la mile na nimile, etu bishi important ase ena kobole mon ja ase. Etu karne chuli dye kura khan toh sin ase, sin nohoi, etu khan toh bishi nasai kena apni la personality toh mile na nimile, nohole bi apni thaka laga jaga context logote bi mile na nimile, aro apni chuli te color hali bole time punjise na punja nai, mane baba ama para control kura la time ekta thake. Aro apni dangor hua piche te toh ama baba para apni ke lagabi koile bi apni nalagabo. Etu ekta time ekta ahi jabo. Etu karne etu khan sob toh mon te rakhibi de, enika koi ase. Aji karne imanta ke ase, aro thank you so much for watching, aro thank you so much for the question also. Ami khan jaldi notun video ekta te log pabo. Till then, bye, take care and God bless you all. Amen.